Кини этэн ити мин күн тыгыйыгы буламмын үөрэнним. Ону үөрэхпин былаһырааз аҕалаабатаҕым киһи бастаан маннык хайыыр дии, миэхэ түбэһиэ дуу, түбэһимиэ дуу диэн ол иһин бу маннык босхо вебинардар буолаллара наһаа үчүгэй эбит. Мин онтон саҕалаабытым аан бастаан көрөммүн. Аха, вебинардары көрөммүн дэлби астыммытым. Ол иһин ити хаччылаах үөрэххэ киирэммин бизнес психологията диэн үс ыйдаах үөрэххэ киирэн үөрэммитим. Ол онтугайбын кэмсиммэппин, миэхэ буоллаҕына уже былырыын буоллаҕына мин ити квартира ылынарбар харчы тиийбэккэ 600 тыһыынча иэс ылан турардаахпын сөп. Ону буоллаҕына мин чааһына үлэлээбитим ыраатта, ол иһин пенсиям олох кыра, 19 эрэ тыһыынча диэбит курдук. Ону буоллаҕына ол били Бэйэм репетитордыыр ыһыртаам дии, оскуолаттан эрдэ барбытым, тоҕо диэтэххинэ оҕом миигин чааста ыалдьар этэ, больничнайга ким даҕаны үлэттэн ыыппат. Ол иһин чаасын үлэлээбитим ыраатта. Оннук бэйэм бэйэбэр ити курдук үлэлии үөрэнэн хааллым. Ол гынан ол иһин билиҥҥээҥҥэ дылы бу опыт бөҕө буоллаа дии. Аны туран буолла мин идэм начальник класс учуутала, ону буоллаҕына математиканы, нуучча тылы ааҕыыны иһин барытын үөрэтэр этим. Онтон кэнники толкуйдаан көрдүм, маннык маннык буолла билигин объять необъятное үлэ буолар буоллаа диэн наһаа элбэх. Ол иһин буолла мин ордук сөбүлүүр эбиппин уонна ордук математикаҕа маннык результатым үчүгэйдэр эбит диэммин кэнники маннык узкая специализация маннык киэҥҥэ барар куһаҕан диэн сүбэлиибин дьоҥҥо миэхэ. Киһи маннык тугу барытын билбэккин буоллаа дии. Эн туохха эрэ сиирнэҥҥин холобур начальный класс учуутала биирэ биирэ нуучча тыла учууталга оҕо түбэстэҕинэ нуучча тылыгар сильнай буолар. Оттон математика түбэстэххинэ математика барытын билбэккин. Ол иһин мин именно математиканы таламмын билигин первайтан бэһискэ дылы оҕолору именно туохтаах оҕолору ыламмын дьарыктыыбын. Математика оҕус оҕолору физико-техническэй лицейга, ЕГЛ-га, РЛИ-га киллэртиибин. Онно экзамеҥҥа бэлэмниибин. Ол быыһыгар сайын подготовка школе диэн дьыалаттаан эрэбин. Ити күн тыгыйык сүбэлээбитинэн сайын биһиэнэ сезонный үлэ буолла дии. Сайын үлэбит почти билигин уже үөрэх дьыла бүттэ. Үлэ оһох диэбит курдук буолла. Ол иһин буолла хаҥа биллэрии биэрбитим подготовка школе диэн. Онно эмиэ оҕолор кэлэн эрэллэр. Сөп. Онно ти бу рекламабын иҥин дэлби бу хайдах киллэрэрбин иҥин күн тыгыйык сүбэлээн биэрэн барытын онтуйбун иҥин уган хайаан дьоннор син адьахай обращайся гынан эрэллэр. Сөп. Аха. Мин буоллаҕына бу үөрэххэ тугу ылынным диэн биир бэйэбэр сөп. Холобур биһи мин куоракка олоробун, Дьокуускай куоракка. Куорат олоҕо олох тэтимэ түргэн. Биирдэ сарсыарда, биирдэ киэһэ буолан хаалар, тугу эрэ былааммалаабыккын суругар успейдаабаккын, хайаабаккын. Ону бу үөрэххэ киирэммин ити 12 тирэх диэни биллим. Сөп, ол 12 тирэхтэн үксүлэрин билэр эбиппин гынан баран ити саамай мин онно ити Фатима эппитин курдук бэйэни билии, истинии, итини олох биһи куорат тэтимэ буолан ааһан иһэр, тугу эрэ били толкуйдаабыккын барыта үрдүнэн-аннынан диэбит курдук дии. Бэйэни истиммэппит, бэйэ тугун билбэккин, холобурун эйиэхэ лично туох наадатын ону билиэхтээххин буоллаа дии. Ол үөрэххэ киирэн мин итини бэйэбин кэтэнэн истинэр буоламмын кэнники ити үлэбин сөбүлүүбүн гынан баран киһи оҕотоҕун үлэлэтэн дэлби сылайар, хайыыр ити Фатима эппитин курдук илистэр Киһи как белка в колесе куруук сылдьыбат, онтуҥ барыта доруобуйаҕар дьайар, хайыыр, ол иһин буоллаҕына үлэ үлэнэн, хачча хаччынан киһи син биир сынньаныахтаах диэн. Онон биир күн өрөбүллэнним, а так киһи чаасын үлэлээтэҕинэ олох тохтообокко үлэлиигин. Били хайда эрэ по инерции баран хаалаҕын. Дьоннор оҕолор ыыталлар өрөбүлгэ, холобур оҕолорун аҕалаһаттыыллар. Онно өрөбүлгэ эмиэ үөрэтэр этим. Урут, билигин буолла уже бэйэбин көрүнэммин, субуотаҕа даже хороҕор аҕыйах оҕону ылабын, өрөбүлгэ обязательно сынньанабын. Инньэ гынан арыый сынньалаҥ буолла уонна уолум былырыын үөрэҕи бүтэрэн кинини эмиэ кытыннаран эрэбин. Кини кыра эрдэҕиттэн истэ сылдьан миигин репетиторбынаар дьиэбэр аҕалан үөрэтэллэр. Потому что буола урут дьиэлэринэн сылдьардым, дьиэлэринэн сырыттаххына буола хаччыламмаккын. Аны буоллаҕына бу күн тугу үөрэҕэр киирэммин мин тугу биллим диэ. А точка диэ. Ити Фатима эппитин курдук любой киһиэхэ туох эрэ проблемалаах буолан үөрэххэ киирэҕин буолла дии, туох эрэ кыһалҕалаах буолан. Мин бастакы кыһалҕам диэн ити кредиттэн хайдах босхолонор диэн. Миэхэ холобурун 19 тыһыынча пенсиялаахпын уонна үлэм буоллаҕына оҕолор кэлэллэриттэн зависит дии да. Ол иһин буолла 600 тыһыынча улахан харчы миэхэ Хайдах гынан бу төлөбүртэн төлүү? Аны буолла 2028-ка дылы диэн төлүөхтээх этим бу харчыбын. Ону буоллаҕына мин аны оннук ылынаммын миигин барыта испиисэктээбиттэр этэ туохха бааҥҥа уонна 28 сылга дылы төлүүгүн диэн бараннар миэхэ кумаахы бөҕө туттардылар. Ону дьэ төлөөрү сырыттым сөп. Онно арай үөрэххэ киирбитим дьэ оннук сылдьарым сыыһа эбит диэн өйдөөтүм. Тоҕо диэтэххинэ кыраан уута аһыллыбытын курдук ол хаччым онно бырыһыаннаан каапайдаан ол 600 мөлүйүөнтэ таххар буолла ол хас 5 сыл тухары дии. Ону ээ дьэ пенсиям барар, онно улахан эбит диэммин төлөөрү аан бастаан быһайын ремоннаныахтаах этим. Дьиэбэр ремоннаныахтаах хаччыбын мунньа сылдьыбыппын, отуйбун сабан биһиҥ диэбиттэригэр ону истэммин хата дьэ кредиппин сабаммын хайда эрэ сүгэһэрим чэпчээн олох наһаа туохтааммын хайда эрэ сүгэһэрдээх сылдьар киһи буолла. Хин кредит диэн сүгэһэр буолла еще кааппат да. Күн аайы ону ый аайы аны ый түргэнник бүтэрэ ый аайы кредитим төлөбүрэ кэлэн иһэр, кэлэн иһэр. Аны ол үрдүгэр өссө төлөбүрдэр элбэхтэр бо ЖКХ да онтуҥ-мантыҥ элбэх бо дии. Аха, ол иһин буоллаҕына ити чэпчээммин быйыл дьэ санаторийга эмиэ сынньана бараарынчым. Аны бу от ыйыгар. Сынньамматаҕым ыраатта, инньэ гынаммын олох күн тыгыйыкка махталым улахан. А точкам диэн ол кредиппин сабыы этэ. Аны буоллаҕына Б точкам диэн буоллаҕына туох диэн хамнаспын үрдэтии диэн. Ото ити бэйэҥ үлэҕин үчүгэйдик сааһылаан хайаатаххына ити үөрэххэ эмиэ холобурун үөрэх үөрэҕинэн гынан баран элбэх киһи үөрэнэр гынан баран туохха тахсар киһи элбэх холобур ити Фатима наһаа үчүгэйдик ситиһиилэммиттэн мин эмиэ аараттан үөрдүм. Итиннэ киһи бэйэтин эмиэ туга маннык былааннаныы диэн баар дии. Сарсыарда обычно мин тураммын туохтуубун, былааннанабын бүгүн күннээххэ тугу гыныахтаахпын диэн. Даже маҕаһыыҥҥа барарбар былааннанабын мин сөп. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына маннык диэн баар дии, куоракка особенно. Маҕаһыыҥҥа киирдиҥ, былаана суох киирдиҥ даҕаны киһи хараҕа халтарыйар, барыта туох барыта үчүгэй баар курдук уонна былаана суох били чүөчэ подруган тугу эрэ ыллаҕына эн эмиэ ону ымсыыран ылынан биһэн лишние Вот. расходы, һэ? Ол ону көрүнүөххэ Эмоциональ, наада. эм, Да, эмоционально да, киһи ылан кэбиһэр. ылан кэбиһэр былаана суох. Ол иһин онтон тутуллаары ити үөрэххэ үөрэппиттэриттэн хайааммын мин анныннык кумаахылаах сылдьар буоллум. Кыракый кумаахыга суруйабын, тугу атыылаһарбын ылабын уонна бүттэ. Наадата уоҕу тугу да хайаабаппын. Оччоҕуна киһи аттаран ыйга холобурун лишний расходтарым аччаан тураллар билигин. Урут буоллаҕына, мээнэ буоллаҕына, били былааны суох киирэн баран, ээ, маны ылан биһиэм диэн оннук буолбат эбит сөп. Оччоҕуна кыраны даҕаны киһи маннык ааҕынар буоллаҕына, оччоҕуна бэйэҕин бэйэҥ экономиялааҥын. Уонна саамай урууну, хаччы уурунуута диэн миэхэ уруккаттан баар этэ, устудьуон хаҕабыттан. Устудьуон холобур Бүлүүгэ үөрэнэ сырдахпына повышенный стипендияҕа үөрэнэр этим даже, онно сылдьаммын аҕыйах хаччы уурунар этим. Повышенная стипендия диэн барахсаттар биэһэн алта холкуой. Ону элбэх оҕолоох буоламмыт биһи интернакка босхо аһаталлар этэ. Ол иһин ол хаччыбын уурунааччы буолааччыбыт. Онтон буолла тоҕо оннук буолар эбитий диye. Тоҕо диэтэххинэ сэбиэскэй киһи биһиги аҕыс бииргэ төрөөбүттэр этибит. Онно буола наар тугу эрэ ылаары гыннахына хаччы суох диэн буоларба дии. Хаччы суох. Хата ол эмиэ үчүгэй эбит. Ол били төбөҕөр хаалан хаалар эбит. Ону хаччы муспатаххына эйэ ким да халлаанта хаччы биэрбэт, ким да хайаабат, ол иһин оннук гына хайда эрэ ууруна үөрэммит эбиппит. Уонна бу туох диэн медитация диэн баар эбит сөп. Ити ис турук диэн хайдах ыраастаныы диэн. Холобурун оҕо хаастан кэлэн ийэҕэ хомотуу, төрөппүттэргэ хомотуу иһин биир любой киһиэхэ баар сөп, кистэлэҥ буолбатах. Онно ити мин билбэт эбиппин, ону уола хайдах ыраастанары билэммин ис туохпун ыраастанаммын наһаа чэпчээтим. Күн тыгыйыкка үлэһин улахан махталбын тириэрдэбин бу үөрэниигэ. Уонна оттон 27 буолан бары киирбит дьоннор бары үөрэнэн бүтэрдибит уонна инникитин да билсэ туруохпут. Кэлбит туох истибит туохтаахтарга барыларыгар махтал уонна ситиһиилэри үөрэххэ киирэн үөрэниҥ наһаа туһалаах үөрэх.